Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boin keén asó, bála asó né? Allah taala tuáñrare bála rakók. Toi e bosóror gas gusálaiya foila ebbar tullílam. Toi ya gula gala dóri aiccé, onorare dahám. Toi ibá óilde uggúa giyariya dana, danar gas. Ibá horola gas, horola gas, horola beci cúndor gorí gula gala aiyér. So, hoto hoto horola dórer, macállah. Horola sangor uore. Te nise duwa hosur sora gas lagaiyí. Ibá óilde tin gasa. Tin gula dóijje, macállah. Onora só tin gula. Zibá Kuranor mazé Allar mazé zikir goijjé, "Wattini wazzaitun", tin óilde ibá. Thík asé. Te ibá bayen gas, bayen gas ibá Bangla bayen ni, kintu ibá ekkán kalar aró dhoilla purple mikká, full green no. Ibá adá green mikká táke. Háite bout tasty. Bangla hodún fúta bayen asé dé, inor dhikká. Bout cúndor gorí dórer. Maincóre yó di fare. Háiye góror mazé hoótto, kissú maincóre yó di. Te ibá yó bayen gas, ibá aró zaitté asé dé Bangla bayen, ibá yó gura gura mikká, beci dórer ibá yó, macállah. E dahán asé dé tole asé, tole beggún bayen ókkol táke, fara, onora só. Ibá óilde lubiya, lubiya gas, mokka sói hoilé hoó, tarfore borhoni sói hoilé hoó. Ibá purple kalar ni, bout cúndor lage, ar uggúa asé green kalar. Eçé ar in green kalar, green kalar. Hub dóijje, ya ahéri ói zargói. Ibá óilde kira gas. Kira ya hora ókkol aiyér. Cúndor cúndor hora ókkol aiyér. Kira. Toi ibá óilde sói gas, bossói gas. Aicó no dóre. E sar mottú fulaito sar. Dóribo incállah. Isor goilde lal alu. Lal alu añára miçá alu asé di baribo. Yar bade tomator. Ibá óilde cherry tomator hoó. Mani cóñço cóñço boro dhikká tomator. Salator mazé há. Ibá óilde cedana gas. Dabbar mazé duiyán tinnán lagaiyí cedana gas. Fata hái fare, hák hái fare, ene salat ó hon za. Toi aijja uddúr, onorare sar mottú aró noiya noiya video ókkol banaiyum. Toi onora like goriba, share goriba, subscribe goriba. Dua mazé yad goriba. Allah taala onorare yó beggúnore sóhi salamot rakók, kúci rakók. Ze zoddúrot asó, oddúror mazé, amanor mazé rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.